Po sa pagtao mo sa muya ni na maray na salud at maray na salud asin na maray na pagbuhay-buhay. Ikinakamundo ni man ang sarosar sa mga kapamilya na agom ni Junjun, binawian na po ng buhay. Asin na ang sa tuya man din na pangadji na si Tata Kano na dati kan sarong taon, yaon siya, alagad mo niya, yaon na siya sa piling ng kagorangan. Sana po ining sa tuyang reunion, bako lang po na ngunyan na pinuuna ni Raul, perang taon na, lugod pa man ang pagkakasararo asan pagkaming ruutan kan lambang saro sa satuyang pamilya yaon. Bako lang po sa paagi ni reunion, kundi kumbaga perpigi sa puso na Deke, nagkaroon niya kaya sa Canada. Iyo, sa Kasigulgoy, si Police, si Sambugoy kay Duty. Pamilya ni Nana Esther, Botchoy, Molado! Guwapo yan. Oh, di pa si Ruwek, guwapo, nandun na guwapo. Ay, sa isi mo to Ay, nagaling na yun. May kabunduan kaya ito. Mas! Okay, sige. Ano nagre-request sa itong organizer na makikipagpuntan para magtutulungan ka. Ako lang po ay kawal. Kung sa ako ang kasunod-sunod. Okay. O, sige na. Joanna. Siyempre, si... Merry Christmas, San! Merry Christmas! Long time no see! Taga-digilan pero din nagkirilingan na no? Iyo. Oh, também bago di kantilyo. Si pamilya po ni Lola Salve po magiging po sa ito sana.